Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda. Bu sebeptän, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim büünkü günü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çünkü önemli bir temamız büün dä studiyamızda açıklanacek. Şindi teklif ederim hepsinizä bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki köpama studiyamızdan ayırılêrız. Döndüynän geeri bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büünkü gün bütün gagauz halkına deyni pek önemli, çünkü büün, orak ayın 30-unda 1957-ci yılda Moldaviyanın Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Nasatınınnan seçiler bir karar, angısı verer izin kabletmää gagauzların alfabetini. O zaman gagauz alfabeti latin grafikasında diil, rus grafikasına örnek olarak kurulmuştu, ama büün sayılêr bir temel, angısı verdi kolaylık bizlerä büünkü gündä, ki bizim yazımız olsun, ki bizim literaturamız yazıda olsun, ki bizim okullarımız işlesin, ki biz, gagauzlar, kendi dilimizi unutmayalım hem ilerledelim. Elbetki, bu önemli bir gün herbir insana deyni, herbir gagauza deyni, herbir yaşayana deyni, kim yaşêêr hem kim nesoysa karşılaşêr gagauz dilinnän diil sade Gagauziyada, diil sade Moldovada, ama bütün dünnedä. Büün bu temayı geniştän açıklayacez bizim musaafirimizlän. Büün bizdä musaafir olarak bulunêr dil uurunda uzman Mariya Kopuşçu. Mariya İvanovna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, Alöna. Mariya İvanovna, isteerim saa ol sizä sölemää, ani buldunuz vakıt da geldiniz studiyamıza, hem isteerim açıklamaa bizim siiredicilerä, neçin karar seçtik çaarmaa sizi mutlaka büünkü gündä programamıza, çünkü bakmayarak ona, ani siz bütün kendi yaşamanızı baaladınız hem baalêêrsınız öteyä dooru da gagauz dilinnän, siz bulundunuz o uşakların arasında, angıları alfabeti kablettiktän sora, 57-ci yılda, saygılı siiredicilär, kablediler alfabet, ama 58-ci yılda başlêêrlar açılmaa ilk gagauz şkolaları. Gagauz şkolaları dediynän ilk klaslardan, sıfırıncı klaslardan uşaklar başlêêrlar gitmää şkolaya da üürenmää hepsini gagauz dilindä. Ama buna verer kolaylık te o karar, angısı 57-ci yılda kabledilmiş. Mariya İvanovna da bulunmuş bu ilk üürenicilerin arasında, kim gitti şkolaya. Mariya İvanovna, siz o yılları tutêrsınız mı? Siz aşaa-yukarı 6-7 yaşındaydınız, açan bu 57-ci yılda seçildi bu karar. Tutêrsınız mı aklınızda o yılları? Ne insan o zaman lafedärdi? Analarınız, bobalarınız ne sölärdi? Hem ilkin isteerim Gagauziyada yaşayannarı kutlamaa büünkü şannı, gözäl, sevinç bir yortuylan, gagauz dilinin yazısı gününnän. Çünkü bu yortu pek önemli hem lääzımnı bütün yaşamamızda. Bän dä isteerim sölemää, ani 57-ci yıllarda, 57-ci yılları bän pek islää tutêrım aklımda. Biz hazırlanırdık şkolaya, mamu geldi, dikärdi çantacıklar, o zaman yoktu ölä sumkalar, nicä büünkü gündä çantacıklar, torbacıklar. Torbacıklara koyardı birär kiyatçık, birär dilimcik dä ekmek da çekettik biz ölä şkolaya. Ama pek sevindik, pek sevindik, ani bizim gagauzların da uşaklarına açıldı kapular şkolaya. İnsannar, analar, bobalar da pek sevinärdi. Çünkü onnarın uşakları gideceklär şkolaya, onnarın da uşakları olacek üürenik. Öteyä dooru da alaceklar zanaat. Bän çekettim sıfır klastan. Sıfır klasta bizim üüredicimiz pek käämil bir üüredici. O üüretti bizi herbir predmettä gagauz dilindä. Ana dili predmetindä, arifmetika vardı, okumak vardı, vardı gözäl yazmak, чистоପисание, üüredirdi bizi gözäl kıvracık yazmaa. Pek tutêrım bän aklımda, ani üüredirdi bizi üürediciyka türkülär çalmaa, oynamaa gagauzça, kadınca, Oynardık kalgımaycı, çekirgi. O pek kendi dä balalaykada oynardı da üürederdi bizi türlü türkülerä. Bakmadan, ani predmetleri dä pek gözäl götürürdü. Biz bütün haveznän savaşardık üürenmää. Evä dä geldiynän, analar deerdi: "Gelin, uroçuklarınızı yapın." Gelip sevineräk yapardık uroklarımızı da ertesi günü, açan gelerdik biz şkolaya da üürenirdik, şiir mi verdi, yazmaa mı verdi, savaşırdık evdä dä gözäl yazmaa da gelmää şkolaya hazır. Mariya İvanovna, kaçıncı yıldı bu? Bu 58-inci yılda. 58-inci, bir yıldan sora, nicä seçildi bu karar, ani alfabeti kabletmää. Sölediniz, varmış bölä bir predmet, gözäl hem kıvrak yazması, чистописание söleeriz rus dilindä. Gagauz dilindä bukvaları, ama kiril grafikasında yazardınız. Kiril grafikasında yazardık. Çünkü alfabet çıktı kiril grafikasında. O zaman, isteerim sölemää, ani 1957-nci yılda, 20-nci asirdä çekeder halkının kultura ilerlemesi. Da iyülün 30-unda 1957-nci yılda Moldaviyanın Üüsek Sovetin Prezidiumu maasuz dekreti kaaviletti. Bu dekretä görä onaylandı gagauz dili alfabeti bu yıl. Kirilika grafikası temelindä, ama rus alfabetindän. Rus alfabetindän. Temel oldu gagauz alfabetinä rus, kiril grafikası hem rus alfabeti. Bukvalarından. Birazdan sora, bir-iki yıldan sora başladılar işletmää da geliştirdilär başka birkaç bukva, angılarını sora İlk alfabeti kurdu Dionis Tanasoglu, ama ona etişmäzdi taa birkaç bukva. Sora Moskvaya açan yolladılar bu alfabeti, o zaman taa eklendi dört bukva. Dört bukva, üç bukvanın erinä ä, ö, ü. C bukvayı Dionis Tanasoglu istedi koymaa, onun erinä iki bukva. D, C. Bucak, te bucak, budjak. Bölä yazardık. Şindi yazêrız bucak, C-nän. D tamannayıcı bukvalarlan ya, yo, yu bukvaların erinä koyuldu bu bukvalar, ä, ö, ü. O zaman taman oldu bizim alfabetimiz. Da bu alfabetä görä biz üürendik şkolada. 57-nci yıldan başladıldı üürenmää. Bu latin grafikası sürttü gerä gibi vakıt. Sora 90-ıncı yıllarda çevirdilär onu latin grafikasına. Kiril grafikası da sürdü çok yıllar. Da sora latin grafikasına geçirmää deyni, elbetki, oldu dartışmaklar çok. İstämedilär üüredicilär, çünkü zor olacek latin grafikasına geçirmää kiril grafikasından kiyatları, angıları tiparlandı, uşaklara zor olacek. Ama ministerliktän yolladılar iki grupa üüredici, 30-ar kişi vardı hali. Bän dä oraya katıldıydım. Da orada birär ay biz üürendik latin grafikasını. Hem yazmaa, hem okumaa. Açan kabledildi gagauzların alfabeti kiril grafikasına temelleneräk, siz o zaman üüreniciydiniz. Açan kablediler gagauz alfabeti latin grafikasına temelleneräk, siz o zaman üürediciysiniz şansora. Üürediciydim artık, ana. Ani bu istoriya vakıdını siz gerçektän geçirdiniz hem bilersiniz, ne soy laflar, ne soy dartışmaklar o zaman gezärdi bunun dolayında. Çünkü gagauz dilini latin grafikasına da geçirmäk, o da bir kolay proţes diildi, o da bir zor bir işti. Ne soy gidärdi bu? Çünkü orada var özelliklär. Ä, ö, ü, C-yi sölediniz, S-yi sölämediniz, ama S-yi var taa birkaç bukva, angılarının dolayında vardı çok diskusiyalar, dartışmaklar. Ne soy geçärdilär bu proţeslär? Olar dartışmaklar, bän dä katıldım. Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, onunnan biz çok ii bilişirdik. Da o beni katardı komissiyalara. Komissiyalara latin grafikasını geçirmää deyni. kiril grafikasından geçirmää deyni latin grafikasına. Elbetki, zordu. Bu dartışmaklar olurdu. Taa çok olurdu üüredicilerin arasında, inteligenţiyanın arasında. Ama bakmadan bu zorluklara, biz dä lääzımdı Evropa standartlarına görä etişelim Evropa standartlarına da yazalım latin grafikasında. Büündän-büün problema yok. Hepsicii, uşaklar da, üürenicilär, analar, bobalar da bilerlär okumaa latin grafikasında. Hem dä zor etmeer birinä büün latin grafikası. Latin grafikası taa büün lääzımnıdır. Çünkü bizim studentlär, uşaklar, analar, bobalar giderlär başka devletlerä işlemää. Taa çok devletlerdä latin grafikası kullanılêr. Onuştan onnara da kolay yazmaa, okumaa. Ama var bir bölük insan, angıları kabledämeerlär latin grafikasını, onuştan taa kiril grafikasında onnara taa kolay, taa yaşlı insannar, onnar taa kabledämeerlär bu işi, bu da var. Çünkü karşı geldiynän insannarlan, klisedä taa yaşlılarlan, onnar söleerlär, ani onnar okuyamêêrlar din kiyatlarını da kär latin grafikasında, annayamêêrlar. Onuştan bir parça vakıt Gagauziyada çıktıydı "Hakikatın sesi" gazetası, o kiril grafikasında tiparlanardı, mutlaka o insannara deyni, alarak esaba, ani o yaşlı insannar okuyamêêrlar, latin grafikasını annayamêêrlar. Bu iş tä vardı. Gerçektän istoriya bir istoriya olayı olêr. Mariya İvanovna, biz bileriz, ani siz kendiniz Kıpçaktansınız. Pek islää tanışardınız Baboglularlan. Hem Gaydarcıyı şansora andınız. Gaydarcı da sizin üüredicинizdi Pridnestroviyada açan üürenärdiniz. Belts kasabasında. Onnar ne soy, ne annadardılar hem ne soy diskusiyalar bu adamnarın arasında gagauz alfabeti için, gagauz yazısı için geçärdi? Tutêrsınız mı aklınızda? Tutêrım bän aklımda. Bän pek islää bilärdim Nikolay Babogluyu, Gavril Arkadyeviç Gaydarcıyı. Nikolay Baboglu benim üüredicimdi birinci klasta. Sora oldu zavuç, direktor oldu. Sora ministru yardımcısı oldu azlık milletlär, milletlär azlıklarında. Milletlär azlıklarına Kişinövda. Ama o pek yardım edärdi bizim gagauz dilimiz ilerlesin, hem dä latin grafikaya geçirilsin yazımız. Neçin onun var bir statyası "Yazımız üzümüz". O bizim üzümüz. Pek meraklı o statya. Orada o yazêr latin grafikası için dä. Gavril Arkadyeviç Gaydarcı da çok çalıştı geçirmää latin grafikasına kiril grafikasından yazımızı. Çünkü lääzımdı geçirmää. Lääzımdı geçirmää, lääzımdı geçelim biz dä latin grafikasına. Taa bir kerä söleerim, ani dartışmaklar olurdu. Olurdu inteligenţiya arasında, olurdu analar, bobalar arasında. Uşaklara da birazcık taa zordu. Analar, bobalara da zordu, onnara büün dä zor. Kim şkolada üürenmedi latin grafikasını, taa çok artık onnar yaşlı insannar, nicä siz sölediniz, onnara taa zor yardım etmää kendi unukalarına, var nicä demää. Unukalarına, torunnarına. Çünkü gençlär giderlär başka devletlerä çalışmaa, brakêrlar uşaklarını analarına, bobalarına. Ama onnar çoyu te bizim küüdä Kıpçaktan gelerlär şkolaya. Bizdä biblioteka büük, alêrlar bibliotekadan sözlükleri da yardım ederlär kendi uşaklarına analar, bobalar, maalelerdä, angısı biler okumaa, yardım ederlär uşaklarına. Analar, bobalar büün danışêrlar bana, versinnär herbir ayleyä sözlük. Sözlük olsun herbir ayledä, da onnar yardım etsinnär hazırlanmaa uşakları şkolaya, uroklara gagauz dilindä. Mariya İvanovna, biz burada andık Tanasogluyu, Babogluları, Gavril Arkadyeviç Gaydarcıyı, ama yok nicä açıklamaa bu temayı derindän, anmadan bölä anılmış adamnarı, nicä Maşkov, Pokrovskaya, Radlov, Dmitriyev. Bu anılmış türkologlar, onnar hepsinin var kendi katkısı gagauz hem dilinin ilerlemesindä, dil olarak, hem yazısının ilerlemesindä. Çünkü alarsaydık, deyelim, Mihail Çakiri, baksanız, kaçıncı yıllarda taa çevirärmiş molitvaları, tekstleri gagauz dilinä. Alarak esaba ya da temelä alarak eski slavän alfabetini, ani olsunnar molitvalar taa annaşılı. 57-ci yılda kablediler alfavit, 58-ci yılda açılêrlar ilk şkolalar, ama 59-cu yılda temelleneräk bu alfaviti, angısı kabledilmiş o zaman, tiparlanêr ilk gagauzların ilk yaratma toplumu. Bucaktan seslär. Bucaktan seslär. Siz bunu tutêrsınız mı aklınızda? Bän öncä isteerim sölemää, ani 58-ci yılda, açan bizdä çıktı alfavit, bizä mutlaka lääzımdı kurallar. Kurallar. Da 58-ci yılda Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, Kolţa, Pokrovskaya vardı mı o sayıda? Lüdmila Pokrovskaya, Kotenko. Onnar tiparladılar kuralları. Gagauz dili orfografiyası. Gagauz dili orfografiya hem punktaţiya kurallarını. Eşil bir kiyatçaaz. Da, eşil küçük kiyatçaaz, kiyatçık. Da bu kiyatçık pek yardımcı oldu üüredicilerä dä, hem bilim adamnarı. Hepsinä, kim da, kim isteer okumaa, bilmää gramatikayı dooru. Sora Dionis Tanasoglu. Dionis Tanasoglu için artık bän söledim. Ani o kurdu ilk alfabeti 1957-ci yılda. Ama te o dört bukvasız. Dört bukvasız. Sora o dört bukvayı Lüdmila Pokrovskaya Moskvada ekledi. Ekledi kendi bakışına görä. Da sora onaylandı alfabet bu dört bukvaylan. Büünkü gündä 31 bukva bizim alfabetimizdä. Maşkov için siz sölediniz. Maşkov da, Valentin Maşkov, o rus etnografı, general-mayor, angısı hiç bilmäzdi gagauz dilini, da geler bizim tarafa, Besarabiyaya. Burada o bulunêr 2 yıl da üürener gagauzları, kim o gagauzlar. A neredän o üürener? O askerliktä iki, varmış iki soldat, da gidärkän onnar lafedärmişlär gagauzça. Da yaklaşêr onnara da sorêr: "Angı dildä siz lafedersiniz?" Onnar söleerlär, ani gagauz dilindä. "Bän, demiş, bilmeerim bu dili. Neredän siz, neredä yaşêêrsınız?" Sora 2 yıla geler Besarabiyaya, kalêr burada da aaraştırêr bizim dilimizi, adetlerimizi, gagauzların yaşamasını, istoriyasını toplêêr. 200-dän zeedä masal, ballada, türkü yazımız için, halkın yaşaması için yazêr. Yazêr iki büük kiyat ilkin, gagauzların, наречия гагаузских, бессарабских гагаузов. Бессарабских гагаузов, hem Бессарабия, ну, taa çok önemli наречия бессарабских гагаузов. Hem bu yazılar, angılarını o yazmış, onnar da kiril grafikasında. Onnar da kiril grafikasında. Ondan sora büük konum koyêr gagauz dili ilerlemesin deyni, ilerlesin deyni, Mihail Çakir, gagauzların aydınnadıcısı. O da kiril grafikasında yazêr, rus yazısınnan, bukvalarınnan, ama o çevirer din kiyatlarını gagauz dilinä. 1907-ci yıldan ötää dooru, beeri dooru. O zaman gagauz insannara da, yaşayannarına da kolaydı birazcık taa okumaa. Hem dä annamaa din kiyatlarında ne için gider söz. Mihail Çakir sözlük tiparladı, tiparladı ilk gazetayı "Misioner yapraa" gagauz dilindä. Gagauz dilindä bu ilk gazeta bir sayfacıkta gagauz dilindäydi 1910-cu yılda. Bunnar pek önemni işlär. Hem onun ardına gitti Dmitriyev. Dmitriyev, o işlärdi Leningrad kasabasında üüredici universitettä, dul fakultetindä. Burayı girer üürenmää Lüdmila Pokrovskaya. Da Lüdmila Pokrovskaya olêr Dmitriyevin üürenicisi. O bir arif karıydı, çalışkan, hem istärdi bilmää çok dil. Siz tanıştınız mı onunnan? Bän tanıştım onunnan. Komrat devlet universitetindä. O bizi yolladıydı. Sora birkaç laf söleyecäm onun için. Şindi isteerim sölemää, ani o üürendi Leningrad kasabasında da beşinci kursta onu yolladılar praktikaya Valkaneş kasabasına, Çeşmäküüyünä. Ama uşak başçaları yoktu. Vardı ozaman uşak evleri, detdomı. Detdoma. Orada o geçti praktikayı. Hem dä burada o üürendi gagauz dilini. Bilmedän hiç gagauz dilini, kendi rus milletliinä görä o üürendi gagauz dilini burada ilk praktikada. Taa sora taa bir kerä geler o praktikaya, üülen tarafına, Çadır kasabasına, Komrat kasabasına, Valkaneş dolayına da toplêêr folklor materialı, toplêêr çok türkü, 200-dän zeedä türkü, da sora çıkarêr kino bizim gagauzlar için. O sade diil türkülär, burada halk aaraştırêr gagauzların yaşamasını, dilini, adetlerini. Da o çıkarêr bir kino. Mariya İvanovna, ne kadar büün önemni gagauzlara bilmää bu günü, saymaa bu günü hem ilerletmää o varlıı, angısını braktılar bizä hepsi bu insannar. Büünkü gündä isteerim sölemää, ani halkımız lääzım sevinsin, ani bizim var yazımız. Çünkü evelki vakıtlarda bizim halkımız çok vakıt durmuş yazısız. Yazı da beki varmış, ama o kaybelmiş uzun istoriya vakıdında. Kaybelmiş. Da açan alfabet çıktı, bu adamnar çekettilär, bu bilimci insannar çekettilär aaraştırmaa, onnarın ardına taa gitti üürenik adamnar, onnar da aaraştırdılar bizim yazımızı, bizim halkımızın yaşamasını, istoriyasını, adetlerini. Onnarın arasında Nikolay Baboglu, Gavril Arkadyeviç Gaydarcı, genä Lüdmila Pokrovskaya, Lüdmila Pokrovskaya yaşardı, Lüdmila Pokrovskaya her erä katılırdı. Kolţa, Tukan Boris. Da, Boris Tukan, Dionis Tanasoglu. Kuroglu, Maruneviç. Da, Kuroglu, Stepan Kuroglu, Mariya Vasilyevna Maruneviç. Onnar büük konum koydular. Bizim yazımız büünkü gündä korunsun hem büünkü günädän etişsin. Mariya İvanovna, andık bu insannarı, ani koydular çok kuvet, büünkü günädän etişsin yazımız hem korunsun, ama isteerim sölemää ekrannardan, ani şükür Allaha, ani büün taa ilerlederlär. O yazıcılar, angıları o zamannar başlardılar, onnar büün taa ilerlederlär latin grafikasında, elbetki, şansora. Hem büün, şükür Allaha, ani var bilim aaraştırma merkezimiz, angısı ilerleder, hem aaraştırmaları yapêr, hem tiparlêêr, yazı ilerleer. Okullar, üüredicilär, uşak başçaları, terbiedicilär, bunnarın hepsinin var katkısı gagauz yazımızın, gagauz dilimizin, gagauz literaturasının, gagauz biliminin ilerlemesindä. Onuştan onnara da, elbetki, büün ayırıca söleeriz. Hepsinin adlarını biz büün sıralayamayacez. Ama hepsi o insannar, kim çalıştılar şindiyädän, kim ilerlederlär bu uurda işi, onnara, elbetki, başımızı iilderiz. Siz büün, programamız yaklaşarka kendi sonuna, ne isteersiniz sölemää büün gagauz halkına? O gençlerä, angıları büün bakêrlar mutlaka gagauz televizionunu. Taa isteerim bän birazcık burayı eklemää. Ani beni Kıpçak küüyündä teklif ederlär çok meropriyatiyalara. Çok uşak başçasında nesoy gözäl meropriyatiyalar olêrlar, çaarêrlar beni dä, teklif ederlär, annadayım gagauz dili için, bizim halkımızın için, istoriyası için. Geçennerdä oldu 100 yıl, tamannadı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya duuma günündän beeri. Beni teklif etti ikinci okul. Çok gözäl meropriyatiyalar yapêrlar. Da orada uşaklar o kadar çok işlär bilerlär. Çünkü üüredicilär tiinä toplêêrlar o materialı da vererlär uşaklara, hem teklif ederlär musaafirleri, musaafirlär dä notalasınnar onnarın işlerini. Bu gözäl, önemni bir iş. İsteerim sölemää, ani bizim yazımız vardı, kalacek, hem saygılı Gagauziyada yaşayannar, isteerim danışayım taa bir kerä sizä, koruyasınız yazımızı. Genç evlat boylarına da onu etiştiräsiniz. Evdä gagauzça lafedäsiniz uşaklarınızlan. Nereyi dä gitmeseniz, gagauz dilini, yazımızı unutmayınız. Açan kaybelecek bizim dilimiz, bizim yazımız, ozaman biz dä kaybelecez nicä bir halk. Bunu biliniz. Onuştan büünkü gündä, büünkü halda, büünkü durumda biz lääzım birliktä hepsimiz olalım da ilerledelim, kaaviledelim gagauz dilimizi, yazımızı hem dä milletlerä bildirelim bizim halkımızı. Mariya İvanovna, saa olasınız, saygılı seyircilär. Gerçektän umutlanêrız, ani bu dileklär, angıları şindi öttülär Mariya İvanovnadan, onnar gerçekleneceklär. Hem biz dä durmamayınca, Mariya İvanovna, tekrarlêêrız ekrannarımızdan, ilerletmää, unutmamaa hem yapmaa hepsini, ne bizim kuvetlerimizdä, ne bizim evlatlarımız da bilsinnär, hem onnar da kendi evlatlarına bu dili etiştirsinnär. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak oldu gagauz dili uzmanı Mariya Kopuşçu. Sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.